بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الإمام أبي العباس شهاب الدين أحمد بن نقيب الشافعي المصري رحمه الله تعالى ودام النفع بعلومه وعلوم جميع مشايخنا في الدارين. آمين. باب صلاة المريض للعاجز صلاة الفرض قاعدا، والمراد من العجز أن يشق عليه القيام مشقة ظاهرة، أو يخاف منه مرضا أو زيادة مرض، أو دوران الرأس في سفينة، ويقعد كيف شاء، إلى أن قال: ولا تسقط الصلاة ما دام يعقل. صدق الله العظيم، صدق رسولنا الكريم، ونحن إن شاء الله من الشاهدين والشاكرين. Al-Mukarram, Bapak Tuan Guru yang sama-sama kita hormati dan muliakan, para asatidz, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang saya hormati pula. Singkatnya, hadirin wal hadirat, anak-anakku sekalian, tullab wa talibat yang saya cintai. Syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, di sore hari Jumat niki kita bisa melangsungkan acara pengajian tiang pelungguh sami yang insyaallah mudah-mudahan napi yang tiang pelungguh sami kerjakan niki diterima dan diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan tiang pelungguh sami mendapatkan syafaatnya nanti di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Masih dalam pembahasan babu salatil marid, sembahyang dengan sakit. ولا تسقط الصلاة ما دام يعقل. Selama tiang pelungguh sami berakal, ndeq niaq gugur kewajiban sembahyang niki. Tecontohang langsung oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulai lengan tewajibang sembahyang setelah pelaksanaan Isra dan Mi'raj. Sendeqman tewajibang sembahyang si lima waktu niki, Allah wajibkan terhadap Rasulullah niki solatnya Nabi Ibrahim, yaitu di saat matahari terbit dua rakaat, kanca di saat matahari tenggelam dua rakaat. Niki solatnya Nabi Ibrahim. Tapi setelah diwajibkan solat wajib yang lima waktu niki, maka solatnya Nabi Ibrahim niki jatuh menjadi waktu tahrim, waktu siq ndeq kanggo gaweq sembahyang sunat. Maka setelah diwajibkan mulai sebelum Rasulullah hijrah tahun ke-11, tahun ke-11 sendeqman beliau berangkat hijrah ke Madinah, beliau dijalankan oleh Allah dalam peristiwa Isra dan Mi'raj dan mendapatkan kewajiban sembahyang, salat yang lima waktu niki. Dari situ mulai Rasulullah kerjakan sembahyang niki sampai pada akhirnya beliau meninggal, hampir meninggal. Niki salah sekeq hadis tiang bacakan pelungguh ngumbe sembahyang Rasulullah sekalipun dalam keadaan beliau wah tertatih-tatih. Nggih, wah parah sakit beliau sampai palang beliau akibat racun siq wah tame leq awak beliau dari seorang perempuan yang bernama Fatimah. Beliau diracuni oleh seorang perempuan niki. Untung ndeqn akan empaq bembeq niki. Karena demen tamaq empaq bembeq niki dalam rongga mulutnya niki, tiba-tiba empaq bembeq niki muni. Empaq bembeq niki muni, "Ya Rasulullah, aku wah teracun, ya Rasulullah." Langsung Rasulullah saut empaq bembeq niki. Hingga akhirnya akibat sekedar aus, ape aren niki, ya, sekedar angkos lekan racun niki doang, langsung elaq Rasulullah niki bideng, kotong. Dan racun niki masuk terus ke dalam tubuh beliau sehingga membakar tubuh-tubuh beliau niki, terbakar. Tapi sanggup saking karena fisik Rasulullah niki kuat, nggih, sanggup beliau bertahan leman tahun kepitu. Pira tahun jarine? Kurang lebih sekitar 3 tahun bertahan Rasulullah dari racun niki. Tahun kepitu, 8, 9, 10, uleq selesai melaksanakan haji wada tahun ke-10 niki, ya, datang Madinah, ya, empuk beberapa hari sendeqman beliau meninggal, bahkan hari-hari beliau meninggal. Beliau meninggal, ya, di saat matahari ukuran sepenggalah, mungkin waktu duha, sekitar jam 8 atau setengah 9, beliau meninggal. Sendeqman hari-hari beliau meninggal, ya, niki salah sekeq hadis yang diriwayatkan oleh Salim ibnu Ubaid. Salim ibnu Ubaid niki termasuk kanat lahu suhbatun. Beliau adalah seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menceritakan, "Ughmiya ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi maradihi." Rasulullah palang di saat sakit niki, saking kena keras lalu panas beliau akibat racun niki. Beliau palang. Fa afaqa, setelah palang niki, beliau sadar dengan palang niki. Faqala, siq pertama kali sugul dengan biwih niki, "Hadaratis shalah, wah tame waktu sembahyang ke," bahasa Rasulullah. Niki. Biasa dengan niki mun sakit, ya, palang, uras lekan palang niki biasa siq sugul dengan biwih niki, apa siq biasa gawe. Nggih, Rasulullah niki, karena beliau terbiasa melaksanakan salat, demen sadar dengan palang niki langsung, "Wah tame waktu sembahyang ke," bahasan beliau. Qalu, maka keluarga-keluarga yang ada di samping beliau, istri-istri beliau, begitu juga anak beliau Siti Fatimah di samping beliau, berbahasa, "Na'am ya Rasulullah." Ya Rasulullah, nggih, wah tame waktu sembahyang, ya Rasulullah. Faqala, maka Rasulullah berbahasa, "Muru Bilal falyu'adzan, aw falyu'adzin, wa muru Aba Bakrin falyusalli." Perintahang Bilal untuk sembahyang, manik Rasulullah. Disuruh Abu Bakar jari imam, manik Rasulullah. Au qala bin nas. Ya. "Muru Aba Bakrin falyusalli linnas au bin nas," dalam riwayat yang lain. Ya. Perintah Abu Bakar sembahyang pimpin dengan-dengan. Qala thumma ughmiya, kemudian setelah bebasa maraq niki langsung palang Rasulullah. Malik palang. Berulang-ulang kali beliau palang. Kalau bukan karena Rasulullah, akibat racun niki langsung meninggal dengan, bahkan araq meninggal sikit kan. Sahabat niki, dia nakan bembeq niki, ndeqman tebadaq isiq Rasulullah, Rasulullah ndeqman mauq informasi lekan empaq bembeq niki, araq sikit sahabat akan niki langsung mati. Akibat racun siq keras gati niki. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam setelah sadar, suruq Bilal ngebang, kance Abu Bakar jari imam, langsung ثم أغمي عليه, malik empaleng Rasulullah. فأفاق, lantas sadar Rasulullah, sugul lekan biwih. Apa bahasa halus biwih? Ya. Apa bahasa halus biwih? Karena ndeq tebiasa bahasa halus itu. Mulut, bahasa Indonesia mulut. Nggih. Ya, biwih, oke. Ya, halus lah bahasa ente kan. Biwih, nah, song ndeq kena cucuk dah. Nggih, bahasa halus lah, ya, bahasa ente. Nggih. Maka demen sadar lekan palang niki Rasulullah ngata, "حضرت الصلاة," wah tama waktu sembahyang ke, manik Rasul. قالوا, sahabat-sahabat atau seminian beliau, anak-anak beliau yang ada di samping beliau bahasa, "نعم يا رسول الله." Nggih, ya Rasulullah. قال، "مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصل بالناس." Perintah Bilal untuk ngebang, suruh Abu Bakar jari imam. قالت عائشة, lantas Siti Aisyah bebasa, "إن أبي رجل آسف، إذا قام ذلك المقام بكى فلا يستطيع، فلو أمرت غيره." Malik Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, dengan toaqku atau amangku, dengan siq becat asiq, becat iruq, ya Rasulullah." إذا قام ذلك المقام, mun ie jari imam, bareh ndeqn bau tutuq bacaan nangis doang, ya Rasulullah. Karena Sayyidina Abu Bakar niki ketemu Rasulullah dengan siq becat asiq. Cat nasiq Rasulullah. Yang pun dalam surah Taubah ayat terakhir, sendeqman kedua, sendeqman terakhir. "لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم." Rasulullah niki mun araq dengan nangis, milu nangis. Di saat sembahyang, tengah malam selalu menangis beliau. Becat nasiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Begitu juga sahabat-sahabat beliau, termasuk Abu Bakar. Ongkat Siti Aisyah, "Ya Rasulullah, mun Abu Bakar, amangku jari imam, ya Rasulullah, bareh ndeqn bau tutuq bacaan ayatne. Ya nangis wah inget side." "فلا يستطيع، فلو أمرت غيره," mun bau lain be suruq, ya Rasulullah. Ongkat Siti Aisyah. قال، ثم أغمي, malik kempalang Rasulullah, ya Allah. فأفاق, demen sadar dengan palang niki, فقال, beliau bahasa, "مروا بلالا فليؤذن ومروا أبا بكر فليصل بالناس." Perintah Bilal ngebang, suruh Abu Bakar jari imam. "فإنكن صواحب أو صاحبة يوسف." Karena Abu Bakar niki adalah sahabat maraq ibarat Nabi Yusuf leq aku. Pesan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فقال، قال، فأمر بلال فأذن وأمر أبو بكر فليصل بالناس. Lantas Bilal ngebang dan Abu Bakar jari imam. Di saat sembahyang, ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم وجد خفة. Kenyangkan saat sembahyang Abu Bakar jari imam, kamat Bilal, Abu Bakar jari imam, maka Rasulullah agak merasa mendingan dengan sakit beliau. Ora sadar mendingan dengan sakit beliau. وجد خفة. فقال، "انظر لي من أتكئ عليه." Coba sai siq mele taoq bejauq. Tajak kesugul, ya kesembahyang. Kance jamaah. أتكئ إليه, seakan berpegangan, bejauq leq ie. Maka datang, ya, فجاءت بريرة, salah sekeq pembantu beliau, ndeqn budak niki, Barirah niki pembantu beliau. Datang Barirah kance salah sekeq sahabat beliau yang bernama Zaid bin Thabit. Nggih. Ampura. Anaknya Usamah, nggih. Datang Usamah bin Zaid bin Thabit. Datang. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, فاتكأ عليهما. Ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpegangan, bertumpu, bejauq leq kedue sahabat niki, saq sugul dengan balene. Karena ndeq bau sugul mesaq-mesaq, ndeq tao lekaq wah Rasulullah. Sakit parah. Laguq seperti itu beliau membela sembahyang niki. Sekalipun dalam keadaan sakit parah, ingat langsung bejauq timpaq due sahabat niki. Rendang due sahabat niki, sebelah Usamah, sebelah Barirah. Sugul aning taoq dengan saq kenyeken sembahyang. Di tengah-tengah sembahyang, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sugul te, ape arane basente? Ya, berendang leq kedue sahabat niki. Falamma ra'ahu Abu Bakrin, Abu Bakar demen teleq Rasulullah sugul lengan lawang, ya, mungkin wah mauq serekaat due rekaat, teleqne Rasulullah sugul leq lawang, mele mundur jari imam. Ya. Dzahaba falyunqadhu fa auma'a ilaihi. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri isyarat, adeqn saq ndot terusang jari imam, selesaiang sembahyang, kata Rasulullah. Maka Abu Bakar langsung lanjutang sembahyangnya niki jari imam. Hatta qada Abu Bakrin salatahu, sampai Rasulullah selesai gawe sembahyang subuh. Niki sembahyang terakhir siq gawene isiq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sekalipun dalam keadaan sakit parah. Tsumma inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabida, kemudian demen wah tibe jelo sekitar jam 8, 8.30, meninggallah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyampuq pesan Rasulullah, ya, "Shallu kama raaitumuni usalli." Salatlah kalian sebagaimana Anda menyaksikan saya salat. Tiang pelungguh sami ndeq pernah duah saksiang Rasulullah sembahyang. Laguq Rasulullah tesaksiang siq para sahabat, para sahabat tesaksiang siq para tabi'in, tabi'in, terus salafus saleh, khalafus saleh, para ulama-ulama sampai semangkinan niki. Cara sembahyang siq gaweqde niki, maraq niki wah cara sembahyang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mulai lengan tewajibang sampai meninggal Rasulullah. Bahkan ndeq uwah tinggalin sembahyang niki, kecuali beliau lakukan dengan cara berjamaah. Ya Allah. Faqala Umar, "Wallahi la asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qabida illa darabtu bisayfi hadha." Maka di saat Rasulullah meninggal niki, ribut sahabat, kena Rasulullah milinang, Rasulullah milinang, dengah Sayyidina Umar, langsung muni Sayyidina Umar. Sai-sai kena Muhammad Rasulullah mate, ya kepeleng belong. Sai-sai ganggu kena sahabat Rasulullah mate, awas ya kepeleng belong. Ndeqn rela Sayyidina Umar niki tekena Rasulullah meninggal. Akhir ndaraq bani muni. Selapuq pada teduq sahabat-sahabat niki. Kena sok ndaraq muni ndeqn sagaq-sagaq Sayyidina Umar niki. Kena Sayyidina Umar niki preman pasar. Nggih. Preman luar biasa galakne niki Sayyidina Umar niki. Milen mateang dah. Qala wa kana an-nasu, ya, ummiyina lam yakun fihim nabiyyun qabluhu, fa amsakan nasu. Lantas selapuq dengan-dengan niki pada teduq. Ya. Faqalu, lantas sahabat-sahabat niki bebase, "Ya Salim, intaliq ila sahibi Rasul." Eh Salim, becat lalo aning Sayyidina Abu Bakar. Badaq Sayyidina Abu Bakar bahwa Sayyidina Umar ndeqn percaya Rasulullah meninggal, bahkan ngancam sai-sai kena mate Rasulullah, yaqn mate. Maka berangkatlah Salim niki ke rumahnya Sayyidina Abu Bakar. "La asma'u ahadan yadhkuru anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa darabtu bisayfi hadha." Faqala li, "Intaliq." Maka Sayyidina Abu Bakar lalo aning bale Rasulullah di Sayyidina Umar araq di sana. Faja'a huwa wan nasu qad dakhalu ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, maka Sayyidina Abu Bakar mengatakan, "Ya ayyuhan nas, afriju li," fafriju lahu, faja'a hatta akabba alaihi mashu, faqala, "Innaka mayyitun wa innahum mayyitun." Setelah dibacakan ayat niki, begitu datang Sayyidina Abu Bakar, lantas muni tiba Abu sahabat bahwa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, bahwa kalian semua akan menjadi mayit, akan menjadi bangke. Dan mereka para nabi sebelum Anda juga, dan sekarang Rasulullah juga sudah menjadi mayit. Beru apa nerima Sayyidina Umar niki. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sembahyang niki ndeq nuah tinggalin sampai separah napi pun sakit beliau. Mudah-mudahan nggih yang pelungguh sami terus bisa menjaga sembahyang niki sampai kapan pun, kecuali mun wah ndaraq maraq siq syarat sembahyang siq piran. Nggih, di antara syarat sembahyang siq piran kan yaitu Islam, balig, berakal, kance suci. Niki di antara syarat sembahyang. Ya. Selama masih siq empat niki, Islam, wah balig, berakal, ya, wudu, maka separah napi pun sakit pelungguh, la tasqutus salatu ma dama yaqil. Itulah dengan alasan nikilah imam-imam yang empat niki mengatakan tidak boleh mengkadakkan dengan sembahyang. Bahkan Imam Ahmad bin Hambal mengatakan haram hukum tekadain dengan sembahyang. Adin ndeq de males-males, sakit otak sekedi, lueq masihan aku yaq kadang sembahyang. Wah, abot sembahyang. Nunas. Nggih. Sebisa mungkin. Ngumbe entan dengan sembahyang sakit mangkin. Nggih. Entan dengan sembahyang sakit, niki ringkesan lekan hadis-hadis siq belo-belo, baik dalam Bukhari, Muslim atau Kutubus Sittah niki. Teringkes isiq Imam Abil Abbas, ya, Syihabuddin Ahmad bin Naqib dengan dalam ibarat beliau, lil ajizi salatul fardhi qaida. Dengan si ndeq sanggup nganjeng, maka harus sembahyang dalam keadaan tokol. Nyampuq kanggo pelungguh berjamaah, imamne tokol, misalkan karena sakit, yang ndaraq penggantina imam saq lain, enggak misalne tau misal jari imam, bagus bacaanne, ya, sekalipun sakit, ie tokol, side nganjeng jari makmum kanggo. Apalagi imam nganjeng, side tokol jari makmum lebih kanggo malik. Maka lil ajizi salatul fardhi qaidah. Bagi dengan si ndeq sanggup nganjeng, maka wajib nggaweq sembahyang niki dengan cara tokol. Tokol sebisa pelungguh. Nggih. Tokol sebisa pelungguh. Misal aman idap de tokol leq kursi, kursi kadu. Apalagi kena isiq asam urat. Asam urat niki, ya Allah, ndeq tao nyengkung kan? Ya Allah. Ngemut-emut jengkun pelungguh selapuq bisa ngemut-emut. Ya, maka apalagi nyengkung, ndeq tao nyengkung, wah, otomatis. Kursi wah kadu amanang, nggih. Begitu juga mun wah sakit jengkun de niki, entun taek sakit, dendeq paksa. Nggih, dendeq paksa jengkun niki mun wah sakit. Kursi wah terus sembahyang. Semakin de paksa, semakin parah jengkun niki. Sok de paksa. Yang pebecat beli oat. Ya, ite ada sakit so niki yang kali balik tetep araq Voltaren. Oat jengku. Ya, manjur gati leq tiang niki Voltaren niki ndeq tao side. Apa oat de kan? Voltaren. Oles, alhamdulillah. Bau, anu ngidapne. Ya, barisan araq side sakit jengku silaq lalu ani apotik beli Voltaren. Nggih, catet aran niki. Nggih, Voltaren leq tiang ke niki manjur gati. Ya, laguq agak mahal lah jine. Ya. Betul lah rubi leq Mekah, teleq ku leq Bin Daud, lueq kan, ayan beli ke leq Bin Daud leq Mekah, kemurah jine. Ukuran kepeng ite sekitar, ya, 60.000 beleq. Beleq, maraq Hot and Cream niki. Leq ite peten darah sebel kocek-kocek doang niki. Voltaren si kode-kode niki. Aji 60.000 kurang lebih. Ya, bareh ya ada pete. Ya Allah, nah sakit jengku apalagi dikena isiq asam urat. Ndeq tao meleku jengku niki. Ndeq tao bejeng, ndeq tao ni. Tokol kursi bahkan. Qailan, wal muradu minal ajzi, mbe kenan ndeqn sanggup nganjeng niki, ay yasyuqqa alaihi al-qiyam masyaqqatan zahirah. Ndeq tesanggup nganjeng. Ndeq tebetah nganjeng. Diakibatkan apa lagi? Sarap kentok. Niki sede, naudzubillah. Summa naudzubillah. Karena keseimbangan pelungguh niki, niki leq sarap kentok taoqne. So kenuah sede sarap kentok niki otomatis ndaraq keseimbangan awak deh. Mele ente rebaq doang maraq inaq tuan laeq. Allah yarham. Nunas bacaan Fatihah juz sekali. Nih, tendeng bacaan Fatihah untuk inaq tuan sekali lah. Lahul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sarap kentok niki, sok sede ndaraq keseimbangan tubuh niki, mele terebaq doang lah niki. Nggih. Ya empuq, onyaq-onyaq dendeq sekediq-kediq berurut, mele berurut doang. Nggih, berurut niki kan niki dang tenjak niki, mele berurut. Ya, dendeq kuat laloq berurut. Ya, bahaya tekuat laloq berurut. Ya, sekali-kali mbeh agak berurut. Ini bilang jelo mele berurut, dang sakit otak sini mele berurut. Akhir sede sarap kentok niki. Ya Allah. Maka, mun wah ndeq tao nganjeng, jelas, tao nganjeng, silahkan. Mun wah sembah dateng waktu sembah niki, pelungguh tokol. Au yakhafu minhu maradan, au ziyadata maradin. Atau takut de sakit, atau tambah, akan menambah sakit pelungguh. Maka ya tokol. Begitu juga misal, bekelampan jauq kadu perau. Au dauran ar-ra'si fi safinatin, dan bekelampan jauq kadu perau berminggu-minggu. De lekaq kadu perau. Ya. Maka ya tokol sembahyang. Dendeq nganjeng rebaq. Mun kadu perau lawan mangkin niki jaq. Ya. Lawan ning Sumbawa, lawan ning Bali, kadu feri. Feri niki wah telengkapin, taoq musalla, taoq sembahyang, arah kiblat wah lengkap. Cuman terkadang mun beleq laloq ombak niki nggih. Beleq laloq ombak pineng ya otomatis ya tokol wah entan beleq laloq ombak niki. Biasa Desember taun beleq ombak. Si taoq lalo ndaning Sumbawa ataupun Bali. Maka harus de sembahyang, cuman mun temusafirkan ada tata caranya. Nggih, mun de musafir misal, de bau sembahyang leq kapal, pineng misal, ya bareh leq darat taoq de sembahyang, ya tejamak kasar bau niki. Nggih. Wa yaq'udu kaifa syaa, maka tokol, ya, sebisa pelungguh. Ngumbisan dande tokol laguq paling bagus dengan tokol sembahyang niki yundabul iftirash. Petokol iftirash maraq de tasyahud awal niki. Ya si sunnah. Mun de tokol sembahyang maraq de tasyahud awal niki wah nggih. Tokol biasa. Mun tawarruk niki kan tasyahud akhir niki ya, tawarruk. Ya. Adapun wa yukrahul iqa', tokol dengan cara iqa' niki makruh. Selama pelungguh bau saq berurut tawarruk. Laguq mun tawarruk iqa' ndeq tao. Ya, begitu juga maddu rijlihi. Ya, betelojoh. Anang kiblat betelojoh niki juga makruh. Mun masih de tao tokol, apa arane, tawarruk. Laguq mun tawarruk ndeq tao enggak atau telojoh misalnya, silahkan betelojoh ndeq ngumbe-ngumbe. Mbe kenen iqa', iqa' niki, maraq niki kenen iqa'. Tokol iqa'. Ya, dan iqa' makruh, nggih. Tokol sembahyang maraq saq beruq. Nggih, nine doang nilai ni, Bapak. Niki kenen iqa'. Ya, kenen iqa' makruh. Tokol maraq niki mun, nggih, mun temasih tao tokol siq beruq laguq mun gane, mun wah tawarruk ndeq tetao, apalagi iqa' malik maraq siq beruq, ya lebih ndeq tetao malik, apalagi asam urat, ya, entah itu bahkan. Sidoh pada idap sepeda asam urat. Ya Allah. Maka, ya, sebisa mungkin, ya, misal betelojoh tande tao, ya betelojoh. Dendeq paksa diriq pelungguh. Marong kate yang sibuk munuh sakit jengku, dia ndeq paksa entun taek. Kursi wah kadu tokol. Karena semakin dia paksa, akan semakin parah niki. Kekuatan jengku niki akan semakin parah. Begitu juga mun dokter kena istirahat, istirahat. Dia ndeq paksa. Semakin dia paksa misalkan kurang sehat, kena istirahat, terpaksa leka-leka, maka akan semakin parah sakit dia. Ya, apa butuh istirahat karena tubuh kita niki juga ya butuh istirahat. Dalam ibadah pun ndeq kanggo paksa awak niki. Dalam ibadah. Manik Rasulullah, "Nafsuka matiyatuka faugiluha birrifqi," manik Rasulullah. Jiwamu niki, ya, jasad jiwa tiang pelungguh sami niki adalah matiyatuka, tunggangan tiang pelungguh sami yang menuju, yang nyampaikan pelungguh menuju tujuan. Maka faugiluha birrifqi, tunggang dia, kerjakan dia dengan santun, artinya dengan sesanggup pelungguh. Hatta sembahyang pun maraq niki. Nggih. Wa aqallu ruku'ihi muhadatu jabhati quddam rukbataihi. Ruku sujud niki sesanggup pelungguh endah. Dendeq paksa diriq pelungguh sujud. Itu tiang tilik tokol sembahyang dan sujud, ya Allah, paksane diriqne. Nggih. Sampai paksane diriqne ruku, bahkan tulune galang leq julu taun saq sujud, dendeq. Ya, dendeq toloq galang bes sanggup dah, wah. Ruku sesanggup dah, baru dah ruku sekediq sakit misalkan pinang, ya cukupang, wah. Sujud endah ngono. Maka di saat ruku, muhadzatu jabhatihi quddama rukbataihi. Sekedar pelungguh condongang awak pelungguh niki, otak pelungguh niki, ya, ke arah jengkun pelungguh. Sesanggup dah. Nggih, dendeq paksa. Wa akmaluhu muhadzatu mawadi sujudihi. Paling sempurna mun dah sujud niki, mun bau niki. Sesanggup pelungguh mun bau, silakan rundukkan sampai bisa serendah mungkin. Mun te beteluju, ya ndeq bau. Sujud tiba tanaq kan. Allah. Fa in ajaza anir ruku' was sujud fa ala nihayat mumkin. Ndeq tesanggup ruku kance sujud niki gawe sebisa pelungguh. Min taqribil jabhati minal ardi. Rapetang, rapet. Sakit idapne, pinang idapne. Ah, cukup, wah, entah itu wah ruku pelungguh. Apalagi sujud endah. Fa in ajaza auma'a bihima. Kalau pelungguh ndeq sanggup geraan awak niki untuk ruku sujud, maka sekedar nunduk pas kediq. Walau ajaza anil qu'ud faqat liddummali. Seandai kata ndeq tau tokol sembahyang, ya, misal penyakit de, penyakit budun. Silaiq niki ni, kane jarang pada budun. Side lah jarak doang kelet leq tombong dah. Leq tombong, leq dah jengku araq doang tetep kelet. Sila pada periksa diri. Lah kena rata-rata. Rata-rata pada budun kena kakenan niki. Ya Allah, telapah doang lah ini. Lemaq-lemaq plei aning bawa pauk dengan. Pete pauk teriq. Ndeq nulak tebisuq langsung terengok pauk niki. Nyambuk batur ngono masih. Ndeq nulak tebisuq nyambuk niki. Wah nyambuk. Lemaq pada lalu pete nyambuk dengan. Kane ya teriq nyambuk dengan daraq pada embun. Silaiq nggih. Akhir makanan pelungguh kotor-kotor doang. Ya, sandeq tundang begawe pada mesen ndeq lupa sesere. Ya sama lalu ni. Apalagi sebetian. Ndeq lupa sesere. Padahal orang siman batur kan. Laguq ya mai lapah. Telapah. Ya Allah. Akhir engkah budun leq tombong, bareh leq jengkuh. Engkah leq jengkuh, bareh leq macem taun budun. Akibat daraq kotor niki kan. Ya Allah. Maka andai kata araq penyakit budun leq pelungguh, ndeq de tau tokol sembahyang, nganjeng mantan sembahyang. Nggih. Ruku, sujud, sujud otomatis ndeq tao sujud kan, nganjeng wantah. Jarang kan jaq budun dia, alhamdulillah langsung terselesaian dengan cara medis doang. Nah, dia berminggu-minggu, berbulan-bulan, kayak mulai lekan kocet budun niki. Sakit sampai ngempok sugul apa mata getihna niki. Ya Allah. Walau ajaza anil qu'ud faqat liddummali wa nahwihi ata bil qu'udi qa'ima. Maka mun dia sanggup tokol sembahyang, di saat tokol di antara sujud-sujud niki dia sanggup karena kebong, begitu juga sang de wah operasi mata, katarak dan lain sebagainya. Nggih. Maka terkadang dokter perintah dendeq bergerak. Ya, maka dendeq wah bergerak sembahyang niki. Setelah dia tayamum langsung baca ruku, ya. Terkadang pagah deside. Nggih, bukan saja bergerak sembahyang, bahkan ketuk-ketin keduhun de. Akhir malik operasi kedua kali, ini Mataram. Niki partian niki maraq niki. Pagah ni mele tebadaq. Nggak usah terlalu banyak bergerak, istirahat. Begitu itu aning keduhun de, lekaq. Akhir malik nyempileng mata niki. Tejauq operasi aning Mataram malik. Maka mun kena-kena dokter, istirahat, istirahatlah. Nggih, sembahyang pun maraq niki. Ya, apalagi operasi mata, sujud ndeq bebetah sujud, ruku ndeq bebetah ruku, maka nganjeng wantah sembahyang. Ya, nganjeng tah sembahyang, misal bende sakit mata, bende budun malik. Ya Allah. Ya, mudah-mudahan nggih terpelihara. Siaran saya sakit lah niki. Ya, empuk mun de sakitan niki dendeq endeng aden pindah. Tao ngene sakit mata budun bae. Tebeng sakit budun lebih parah. Tao ngene budun seleseh, seleseh ngene masih. Ya, sira sakit lah sakit niki sakit barene. Sekudik-kudik sakit, sakit. Nggih, den tao ndeq terkenal kompromi aran sakit niki. Ya, empuk endeng selah. Mun tesakit, ya Allah, sembuhang penyakit kaji, ya Allah. Dendeq dengan endeng ketao ngene sakit mata jarang kebudun berah. Akhir budun tebeng maraq beli mangkuk. Maka seandai kata maraq niki, ya, araq sakit, kebong, misal dia tao tokol, ya, wah, tasyahud awal, tasyahud akhir niki nganjeng kan. Ya. Walau amkanahul qiyam, sekalipun, ya, memungkinkan pelungguh nganjeng endah. Ya, wa bihi ramadun aw ghairuhu, misal pelungguh sakit mata merasa beru endah. Sakit mata, dokter mengatakan dendeq terlalu bergerak. Ya, istirahat lueqang, tindoq misal, lueqang tindoq. Enggak tindoq wantah sembahyang. Nggih, tindoq wantah sembahyang, apalagi wah operasi mata. Sebisa mungkin. Ya. Faqala lahu tabibun mu'tamadun. Ya, maka yang memberitahu pelungguh niki adalah seorang tabib yang apalagi apa arane dokter spesialis. Sudah apa namanya, wah pegawean maraq niki. Maka kalau ada informasi dari spesialis, misalnya spesialis mata, spesialis kulit, atau spesialis dalam misalkan, oh ndeq kanggo bergerak lalu istirahat, maka istirahat. Ya. Sembahyang, wajib dari wajib sembahyang, sesanggup pelungguh ite, wah pelungguh wah idap nih. Pelungguh wah idap niki. In shallaita mustalqiyan amkanahu mudawatuka jazal istilqa. Ya. Seandai kata pelungguh tindoq, solat dengan cara tindoq, ya, menurut dokter, mun de kerengan tindoq, lueqang istirahat tindoq, maka insya Allah becat ya, engkah. Maka tindoq wantah sembahyang. Ya. Tindoq. Walau ajaza anil qiyam wal qu'ud ittaja'a ala jambil aiman. Seandai kata tindoq, udah tindoq, apalagi caq uras rukuk sujudnya, ndak mungkinkan, wah. Maka rukuk sujud niki dalam keadaan tindoq, wah. Nggih. Dalam keadaan tindoq. Wa muqaddama badanihi. Dit paling bagus mun de sembahyang dalam keadaan tindoq niki, hendaknya de nyelinting andang kanan. Artinya tindoq aning mun ite berarti otak aning daye. Otak sebelah daye. Nyelinting andang kiblat. Niki paling bagus. Ya. Laguq mun ndeq memungkinkan, apalagi ndak stroke, naudzubillah, summa naudzubillah, nggih. Maka ya tindoq dengan cara naik andang kiblat, otak niki agak atasan sekediq, toloq galeng agak atasan sekediq. Adeq nuresang otak de sekediq waktu sembahyang niki. Wa yarka' wa yasjud in amkana, rukuk sujud ya sebisa, semaksimal mungkin, sebisa pelungguh. Dendeq paksa diriq pelungguh. Wa illa auma'a bi ra'si, mun ndeq de sanggup misal rukuk sujud, wah, sekedar ngangguk, wah, si otak de. Allahu Akbar, sami Allah, Allahu Akbar. Nggih. Ya. Wa sujudi akhfadu. Demen ukuran sujud niki agak rendah. Allahu Akbar. Sami Allah. Allah. Allahu Akbar. Nggih. Niki. Dengan menggerakkan kepala. Fa in ajaza fa bi tarfihi. Mun ndeq sanggup otak de bergerak, wah, matan de wasi. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allah. Allahu Akbar. Allah, mata wasi. Nggih. Mun ndeq sanggup gerak otak. Cukup isi mata wah bergerak niki. Fa in ajaza fa bi qalbihi. Mun matan de wah ndeq tao bergerak, tidem doang stroke misalnya. Naudzubillah, summa naudzubillah. Laguq masih de inget, masih de inget. Nggih, maka suruq keluarga de tayamumang, sembahyang, isi aten pelungguh, isi aten. Fa bi qalbi, seperti ini, napi namanya, sembahyang itu. Fa in kharasa, kharasa, qara'a bi qalbi. Mun araq dengan takuk, dakuk, ya, akibat sakit atau memang sudah dakuk dari lahir, wajib sembahyang endah, maka qara'a bi qalbihi, bacaan niki dia lakukan dalam ati. Wala tasqutus salatu ma dama yaqilu. Ndeq gugur kewajiban sembahyang niki selama de berakal. Separah napi pun sakit pelungguh. Separah napi pun sakit pelungguh, selama de berakal. Rumah sakit misal tao de inget, ya, araq batur badaq wah tame waktu, ya, tayamumang, suruq keluarga de tayamumang deh. Ya, tayamum isiq sembahyang. Wala tasqutus shalah. Maraq Rasulullah coba. Sampai tepapah beliau, nggih, aden mauq bae milu sembahyang dengan cara berjamaah leq masjid beliau, terendang, berendang. Leq sahabat, due sahabat. Tokol, due solat. Niki. Fa in ajaza, wallahu subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam, ilmuhu atam wa ajal. Jumat insyaallah teh lanjutan. Nggih. Mudah-mudahan andai kata tiang pelungguh sami diberikan ujian sakit oleh Allah, ndeq saq parah-parah lalo maraq beruq nih. Ya. Sampai ndeq tao ngeruit, ya Allah. Tapi memang ujian niki jangankan penyakit saq beleq, duri doang susuk naen pelungguh niki, ndeq de sengaja, ya, duri doang niki, selama ndeq sugul dengan biwih de niki ungkapan nyumpah, maka niki terhitung pahala. Nyampe pelungguh sing ngudut, ndeq sembarang enteh potokang pelungguh sang naraq dengan liwat laun. Ya, maka pelungguh seandai kata injat potokan atau injat duri, becat ungkapkan, "La ilaha illallah, astaghfirullah." Ma asaba muslim, ma asaba, ya, ma asaba muslim min musibatin, ndaraq dengan muslim ditimpa dengan satu musibah, hatta syaukata yasyukuha, sampai duri susuk naen pelungguh. Apalagi penyakit-penyakit maraq, naudzubillah, dene bagi stroke beleq-beleq. Tapi pelungguh sabar hadapi seandai kata maraq niki penyakit pelungguh, maka itu semua akan menjadi penghapus dosa dan pengangkat derajat tiang pelungguh sami di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakit tiang pelungguh sami niki adalah pengangkat dosa salaq tiang pelungguh sami. Ya, dari satu sisi ya syukuri juga sih, nggih. Tapi dari satu sisi mun de mele beruat, silaq de beruat endah. Nggih, laguq paling bagus sendeqman de selesaiang cara medis, selesaiang dengan cara yang diajarkan oleh Rasulullah juga. Nggih. Baca bismillah, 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 a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Pelungguh apal niki. Tolong pelungguh apal niki. Karena siaran terjadi manusia, ya, sehat-sehat terus dengan tiba-tiba sakit. Maka di saat niki, sakit niki, mun sakit, sekodiq napi pun sakit pelungguh, ndeq tesabar. Nyampuq, ya, sang kurang rezeki, misal kepeng, kelaluan dokter sang mahal laloq, sementara ndeq demen piaq BPJS atau kartu miskin misal, ya, niki wah silaq bismillah, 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 a'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Jauq apa saq sakit. Otak de sakit, jauq. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Pituq kali. Dadan de sakit, jauq dadan de. Bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Tian de sakit, jauq tian de. Nggih, baca bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Dendeq demen de sakit langsung selesai dengan cara medis atau zat-zat kimia, ndaq man julu. Doa julu. Mun wah dua telu jelo masih baik, silaq pelungguh aning puskesmas ndeq ngumbe-ngumbe. Laguq biasa insyaallah. Udah baca niki, ya, insyaallah. Mun sekedar sakit otak, kan ende sakit otak, insyaallah. Mun udah baca niki, insyaallah jarak-jarak 10, 15 menit, 20 menit, insyaallah selesai kan sakit otak lu. Mudah-mudahan, mudah-mudahan. Karena memang artinya doa niki luar biasa, coba. Bismillah, bismillah, bismillah. Niki Rasulullah ajarkan terhadap Utsman ibnu Maz'un. Araq sopoq sahabat beliau. Namanya Utsman ibnu Maz'un, ya buta Utsman ibnu Maz'un. Diajarkan doa niki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Utsman ibnu Maz'un, mun meq sakit, bahasa Rasulullah, baca nih. Bismillah, bismillah, bismillah. Dengan namamu ya Allah, dengan namamu ya Allah. A'udzu bi'izzatillah. Aku berlindung dengan zatmu ya Allah, wa qudrati, dan kekuasaanmu ya Allah. Min syarri, dari penyakit, ma ajidu wa uhadiru, yang saya rasakan dan temukan niki ya Allah. Doa untuk mengobati diri sendiri. Nggih, ndeq perlu aning belian julu. Doa wah diri de julu. Ya. Apalagi belian-belian siq kadu lelakaq sang naraq, nggih. Side jari belian kadu lelakaq, apalagi lelakaq-lakaq siq ndeq keruan ie. Ya, lai araq dengan badaq tiang, mun sakit tian de, nih, jari oatne, apa oatne? Jampi jempek. Jampi jempek, sugul tai sebetak. Kena sakit tai. Kena sakit tian. Nggih. Kenan juga sang naraq. Salah niki, nggih. Ajar mun te bakat, apa? Pet-pet gedeng lemuke, kan? Pet-pet gedeng lemuke, lah, mun te bakat. Ya, mun te ngawis, anu, ya, site beroat. Pite gedeng bele, lantas toloq gedeng bele niki sebakat, baca pet-pet gedeng lemuke. Aden saq ripet maraq saq ngoneq. Ya, laguq jangan salah pelungguh baca. De bacang tipaq dengan saq, ya, melahirkan. Pet-pet gedeng lemuke, akhir dua jelo dua kelem dan sugul anak dengan. Antara anak niki harus bukaan. Bukan sekeq, dua sampai pitu. Bacangne batur, pet-pet gedeng lemuke, dan sugul anak dengan. Terpaksa jauq aning rumah sakit, sedot. Dan niki, nggih, mudah hafal. Hafal doa sabru, harus dihafal. Nunas, ada yang dihafal. Ya. Ada yang dihafal, mudah-mudahan sampai pada jauh daripada HP. Rekam itu. Nggih, mun ndeq hafal, rekam itu. Bismillah, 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 telu kali. A'udzu bi'izzatillah wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadiru. Mun ndeq apal, ndeq apal misal bahasa Arab sabru, bau bahasa terjemahannya. Dengan namamu ya Allah, dengan namamu ya Allah, aku berlindung dengan zatmu, dengan kekuasaanmu dari penyakit yang saya temukan dan saya rasakan ini ya Allah. Libatkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah mudah-mudahan daripada sehat nggih. Bareng-bareng sehat dan sehat seger gawe ibadah, amin ya rabbal alamin. Sesuai dengan pengumuman sabru, silaq tebada-bada bareng zikir hadiahang tipaq selapuq jamaah siq wah sumbangin hartanya untuk pembangunan pondok pesantren tiang pelungguh sami niki, mudah-mudahan tiang pelungguh sami semuanya mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetap dalam pemeliharaan dan hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang sakit mudah-mudahan disembuhkan oleh Allah dari segala macam penyakitnya. Si wah meninggal mudah-mudahan kuburnya dijadikan taman dari taman syurga. لهذه النية وعلى كل نية صالحة. لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.